nggak berhenti. Tapi dok, ini itu di rongsen bagus ya. Kira sakit. Subscribe and like Sandal Silaturahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kisah selanjutnya saya akan menceritakan sebuah kisah nyata dari seorang pengantin baru mengandung sekitar 3 bulan ya, masih dalam kandungan. Dan ini dia sakit batuk yang tidak sembuh. Jadi batuknya ini hampir 3 bulan itu enggak sembuh. Sudah coba berobat dokter sampai akhirnya dicek ya di paru-paru ya, di rongsen. Jadi jadi orang tuanya pun sudah sering mengingatkan bahwa kalau sedang mengandung itu setiap kalau udah mau masuk maghrib itu kan rambutnya itu selalu diurai. Itu orang tua itu sudah ngasih tahu kalau sudah maghrib, kalau misalkan keluar rambutnya jangan diurai, jadi diikat lah gitu, atau pakai kita jilbab gitu. Karena memang anaknya ini yang perempuan tidak percaya hal tersebut. Itu apalah mau kosong hanya gara-gara rambut, masa ia akan didatangi makhluk gaib. Ya, santai. Jadi seorang ini pengantin baru, masih juga dia bergabung masih dengan orang tua ya, jadi belum pisah, jadi masih di orang tua perempuannya ya. Terus gak lama kemudian pengantin baru itu mengandung ya, sekitar mengandung 3 bulan. Itu orang tuanya sudah mengingatkan kalau setiap maghrib itu rambutnya jangan diurai kalau keluar, tapi tidak diraukan. Dan terus orang tuanya itu sering sudah mengingatkan, hanya mungkin udah capek jadi dibiarkan. Terus nggak lama kejadiannya, terus tiba-tiba sakit batuk, terus udah batuknya ya lumayan ya, kalau udah batuk itu terus-terusan ya, sampai sakit tenggorokan si perempuan itu yang lagi mengandung. Karena memang belum tahu terkena gangguan gaib ya, masih terus berobat, terus minum obatnya dan ya tidak sama sekali nggak ada perubahan setelah minum obat. Nah, akhirnya orang tuanya pun merasakan ada hal yang aneh.
sampai pasti ketahuannya pada saat di rongset itu bagus gitu ya, bagus, nggak ada penyakitnya. Jadi pas ketahuannya pas di rongsen. Jadi sambil bicara sama khusus ya bagi penyakit dalam, mungkin kalau itu paru-paru lah ya. Pak dokter, kok ini sakit anak saya kalau udah batuk luar biasa, batuknya terus nggak berhenti-berhenti. Tapi dok, ini itu di rongsen bagus ya, kira sakit apa? Dokter belum bisa menjawab karena menganalisa ya, mengecek dari hasil rongsen tersebut. Ternyata kata dokter ini hasil rongsen bagus. Nah dari situlah ibunya itu berikhtiar untuk mengobati sakit yang diderita anaknya. Nah ibunya itu nggak jauh lah ya, nggak jauh dari tempat saya. Akhirnya coba bertanya, silaturahmi ke tempat saya, bertanya, Pak, langsung ya, Mbak Daisa waktu itu, Mbak Daisa silaturahmi ke tempat saya. Ya, ibunya bertanya, Pak, saya minta tolong bantuannya, tolong dicek. Ini anak saya sakit batuk itu udah 4 bulan, udah sampai di rongsen, tapi di rongsen bagus. Saya minta tolong Pak, insya Allah. Dan emang apa ya, nggak jauh gitu kalau orang yang sedang mengandung, yang sedang hamil itu sosoknya pasti seorang perempuan yang mungkin kuntilanak lah. Jadi pada saat saya lihat dia dengan dari kebatinan itu di tenggorokannya itu ada energi negatif yang berada di tenggorokan tersebut. Jadi saya coba proses ruqyah. Setelah diproses ruqyah, dan yang saya lihat itu ini sosoknya kuntilanak. Pas saya tekan di tenggorokan, tepat di sini, itu suaranya bikin takut. Jadi suaranya seperti lah kayak kuntilanak. Nah, pas saya tekan tenggorokannya, ya, lalu saya proses ruqyah, saya tarik. Seorang perempuan itu ketawa seperti kuntilanak. Sampai terdengar, tetangga pun terdengar, ya ada apa kan? Sama amat suaranya. Nah ibunya pun baru ada seperti kira, emang ini anak susah dibilangin. Kalau sudah maghrib itu rambut jangan jangan diikat lah, jangan diurai ya. Dan diulang berkali-kali karena ya mungkin orang tua lebih tahu ya. Mungkin kalau katanya mah pamali lah. Setelah
prosesi ruqyah itu alhamdulillah spontan, batuknya berhenti, tidak sama sekali batuk pada saat pertama datang. Terus saya kasih air doa, diminum, dimandikan. Dia bilang ke ibunya, "Bu, kalau memang ada apa-apa nanti kabarkan kembali." Oh iya Pak, kan ibu udah dicek melalui ronsen juga udah, dengan obat herbal udah, obat-obat yang lain udah, tidak ada perubahan. Ternyata ada hal gaib yang diam di tenggorokannya. Nah setelah itu saran saya, airnya kan diminum ya, diminum pakai mandi. Setelah dipakai minum, setelah dipakai mandi, ibunya silaturahmi lagi ke rumah. Pak, alhamdulillah anak saya sekarang sudah sembuh. Alhamdulillah. Ya kasih tahu, kalau ibu kan udah lebih tahu ya, lebih tahu. Saya bilang kalau kata orang tua dulu itu pamali, kalau orang yang sedang mengandung, ya, jangan ini, jangan itu. Iya Pak, ya namanya anak zaman sekarang lah Pak. Dia nggak percaya kan karena hal gaib. Memang kalau hal gaib memang tidak terlihat. Kalau terlihat ya kemungkinan bisa was-was takut ya, bisa takut gitu kan. Jadi saya bilang ya sudah Bu, alhamdulillah anak ibu udah sembuh, tertolong atas izin Allah. Akhirnya anaknya pun bareng juga ya dengan ibunya juga silaturahmi. Saya bilangin ikuti orang tua, apa kata orang tua. Kalau kata orang tua A, B, karena pasti orang tua menginginkan yang terbaik. Oh iya Pak, saya baru percaya Pak, bahwa saya merasakan sendiri Pak. Pada saat saya ditekan tenggorokan, tiba-tiba saya tuh mau ketawa. Dan saya baru tahu Pak, katanya. Serem juga Pak ya katanya. Nah itu seperti kemasukan. Ya, ikuti kata orang tua. Kalau kata orang tua ini, karena pasti orang tua lebih tahu sebelumnya. Jadi kisah ini nyata dalam pengobatan dan medis saya, dan nanti masih untuk kisah-kisah lainnya, pengobatan mistis dan medis lainnya saya akan upload kembali. Jadi selalu ikhtiar baik dohiriyah maupun batiniyah dengan berobat, terutama memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mohon kesembuhan, jauhkan dari mana bahaya, dilindungi. Itu pengalaman pengobatan dan medis saya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.